manogo bicar panondangi hamus Damini di batana sumurung sian salu naro ima mangaramuti hati-hati doh pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Odo hatan itu hata di minggu tasadarion nadienet sian buku 2 Raja-Raja 20 tolu ayat sada sahak rodi 10 opat 2 Raja-Raja 20 tolu ayat sada sahak rodi 10 opat songono mahatan itu hata dungi disuruh Raja Ima suruhanna asa paluhut to tujulona saluhut situa sia Juda dohot Jerusalem dungi nakok meraja itu joron di Jehovah rap doh sude bawa sia Juda doh sude pangisi ni Jerusalem rodia kamalim dohot panurirang dohot sadok situan natoropi tole akan met rodi nama goda laos didokom macaha tu pingkol nasida saluhut hata ni buku perjanjian na jupangi di bagasan joro di Jehovah dungi jongjong marajai tu labung tiangi lahamabain perpadanan di adopan ni Jehovah ikon naeng mangihuto tu Jehovah dohok mangaraduti akka tonana dohok panidangionna dohok aturanna sian nasarohana dohok sian nasa ate-atena laho pahotton hatani badanon akan natar surat di bagasa bukuon jadi sadok bangsoi manguduk kepada ni dunge di dokor Raja Ima tu situan di malim Hilkia doh aka malim paidua doh aka sejaga pitu asa paruaronna sia joron di Jehovah sude ulaun akan napinauli dibal dohot di sombaun asera dohot di sadok parangan di langit laos ditutung ibana maluhut nai di balian di Jerusalem akal ladang maratopihon sungai Kidron jala sirabun nai didokot do buana tu Betel dungi di paijur Raja Ima halak malim-malim akana pinabangkit niak raja sia Juda asa manutung dopa nasida di atas tabak akana di bagasa kota Juda do kumaliang Jerusalem toleh huhut akajol mana manutung dopa di bal di mataniari di bulan doh di sude bintang ima sadok parangan di langit di dokor Raja huhut parwaron gana-ganaan asera sia joro di Jehovah tu balian di Jerusalem tururan di sungai Kidron laos ditutung doi di ruran di Kidron jala digopui gabe sirabun jala sirabun nai disabur hodo tu tanoman ni halak situan natoropi akup ni dilohai do akka bagas ni bawa akka namarjol mahon bawa akka namardonokon joro ni Jehovah inganan ni paropuan akka namartonun abid udung-udung di sobaun asera donge di dokom ma rodi sude malim sian akka hutani Juda jala diramuni akka tabak panutungan akka malim dopa ola di geba sahak rodi beseba jala dilohai do akka tabak di partukuan tole tabak di haroroan tu bahal ni si Joshua iduk ni hutai na dia birang ni ganuk jolma na masuk tu bahal ni hutai alayang gomalim ni tabak dan jadi memele di atas langgatan di Jehovah na di Jerusalem
Asal mangas sagu-sagu naso ni asoman nasida di tonga-tonga niya kahanggina. Diramuni ibana hugut topetna diruran niya ka anak ni si Hinok. Asa unang tarabayan manangisi bepa boluson anakna manang boruna sian api lahu mamele tumolok. Dipaholang do hugut hoda akan naniapus niya keraja sia Juda pasato tumataniari. Sian labung ni pitu laho pabongot tujoro ni Jehovah tukan bilut panganan ni netan melek dihalak parhalado na maringanan dia kaalaman alayang gohureta ni mataniari ditutung doi di bagasan api dilohai raja huhut langgatannya ka na di atas taruh ni bilu pargijang ni si Ahas akan napinauli ni akan raja sia Juda. Tole langgatan akan napinauli ni si Manase di na dua alamat di joro ni Jehovah. Dan adong tinggal di sinang gosada. Jala sirabun nai di sirsir hodo tu sungai Kidron. Tole tabak akan diadopan di Jerusalem. Tukan siamun di dolok hamagoan. Akan napinauli ni si Salomo raja siat Israel di Sobaon Astarot. Bias-bias ni hala Sidon doho di Kamos. Bias-bias ni hala Moab doho Milkon. Bias-bias ni hala Amon luhuk nai dirajumi raja Ido. Di ponggolhon huhut akatiang panobaun jala ditaba kasobaun Asera. Jala digohi hajong-jongan nai dohot holi-holi ni alak namate. Ido sahatna amanami nanamina ni holongan di bagasan Kristus Yesus. Horas mahita saluhut di gonggoman ni todi ni debata. Di palua mahita sian akaragam ni akaparamaran. Di pamalum mahita sian ragam ni akahatahuton. Lumobi sian paduboon niya kasahit. Semangat kita saluhna. Ia terpukon. Di hati dakot taringo tu hai baruon. Ruar sian godang niya kaharamunon na di porotidion. Termasuk mah didok dia katurpukon. Ruar sian akah nama barimas debata. Akan manubba gana-ganaan na di porotidion na tinopa ni jolma na pinukan pikiran ni jolma dohot na niya muduihon niya kapikiran ni jolma termasuk may doho akaugasan na gana-ganaan ni mabayan jolmay lamdao siya debata jala termasuk adong turpuko di hataon taringot wak kabawa na marjolmahon bawa alai seolah-olah tidak ada masalah di tonga-tonga di ganung pulau Nasida. Ainung nga dia tong Nasidai kebebasan nasiat debata. Dohotor rupani ikonadong na masada hay baruon na pinukan ni akan aporsea tu debata. Molotung di luas debata Nasida songon na marolop-olop anggo debata ikosau nama uhuman na tanoon. Songon gobaran ni uhuman di debata ikon saut doi di tonga-tonga ni huta Juda doh Jerusalem. Antara piga-piga kalimat na bermakna neboi hutata. Marhite aka pardalanan ni nguluon. Marhite nama nopa aka haibaruon. Bagaimana caranya kita keluar sian pergumulan na masa di tonga-tonga ni ngulu tengah taboto akan salah. Tetapi kadangkala dan boy hita maragugu laho parwar diri sian namasa dialami sian namasa dibakko-bakko ni jolmai nang lamdau sian debata dan pada akhirnya kita juga harus berdiam diri. Tayong mapat dohanon didok songonon masa lalu adalah sejarah. Hari ini adalah goresan. Hari esok adalah harapan. Hadapilah semuanya dengan senyuman.
Merubah dunia bukanlah merubah dunia merupakan sebuah cita-cita yang besar dan sangat sulit untuk mewujudkannya. Dan merubah dunia bukanlah dibiarkan begitu saja hanya dengan kata-kata dan orasi. Hal yang paling mudah untuk dilakukan ialah merubah diri sendiri untuk menyesuaikan dengan lingkungan yang ada di sekitar. Merubah diri sendiri para jolo hita pajonokot tu debata asaboy mangihut akka humaliak. Ketika kamu menetapkan pikiran untuk mencapai sesuatu, kamu harus memberikan kesempatan untuk dirimu sendiri untuk menyelesaikannya. Sesuatu yang dapat dibayangkan pasti dapat diraih, walaupun itu sesulit mungkin. Dan sesuatu yang bisa diimpikan pasti dapat terwujud. Jangan takut dengan ketakutanmu. Mereka tidak ada di sana untuk membuatmu mati. Mereka ada di sana untuk memberitahumu bahwa ada sesuatu yang berharga dalam dirimu jika niatmu memang benar, punya tekad untuk merubah dunia ke arah yang lebih baik yang ditentukan Tuhan. Maka beranilah ambil resiko. Karena tidak ada yang bisa menggantikan pengalamanmu yang baik itu di dalam hubunganmu yang baik dengan Tuhan. Hira-hira kaima akka padohan na bermakna taringo tu hai baruon. Sudedo makirim hita di hai baruon. Jala sudedo hita makirim taringo tu akanadenggan dina makatai hita taringo tu dinamika ni ngoluon sipata maol alaingo mah justru di hamoloni do adong olop-olop na sangat luar biasa. Molotuk kita lahomad dapot molotuk maul pei adong doi nagabelas niroha molotung ikko sotak duga ita di partikian na para pudion lamraga dua karumang na margoar rupaning perawatan wajah, perawatan kulit, perawatan tubuh pamatang, diet segala macam. Karena semua sudah nailah opatuduon, bohado kita asal lebih indah, bohado kita asal lebih nyaman, bohado kita asal lebih sehat, perawatan emosional, roha, doh mental, bahkan nagumodang nuain na parpudion, perawatan paratodion. Rodia kadadana akan sekolah kana kuliah nama tua penuain. Ngagudang aga bahkan secara daring persekutuan lahu merawat para tudionna sarupa doi taringot tu namanuan sesuatu molo adong di bagasa para ngulonon natahirim doi para bue na denggan tapupuk mai taula denggan tapalihara mai jala taleon narikotu suasuanani hasilna piatong. Jangan mencari jala berusaha bermimpi hasilna dumenggan molo dan denggan perawatatta jala cara paduanot tapi dak songon nani halobohon di suasu ala rupani dung di dalani aka perawatani dung di dalani aka nama bainasa berharap ikolam denggan parang uluonon na dihilala naromiko jalan balga bohado hita merawat para todiota jala sekaligus menciptakan kebutuhan para todion spiritualitas balga sian nadongi molotung hira-hira dang songon na di bagasar rohani de batabe spiritualitas para todiota na selalu bohado hita ruar sekaligus menciptakan spiritualitas na di halomon di debata sia sude na adongi na ubalga reformasi spiritualitas. Bahkan kurang do HP na mengalui kebutuhan spiritualitasi
Rikot hai baruot di ngolutta di rok nasida ngoluon ngolu parto dio do hapena balga. Totu memang dang murah patu pasada hai baruon. Jalalaos mamastihon ngoluo totong ibaru secara parato dion. Apalagi molo patu paun hai baruon parto dio di sada-sada bangso di sada-sada kelompok arisan punguan pong no balga. Buado sarana mabuat dos niroha. Atik pesa sitong na nung bolas tajak ko ni pasu-pasu na siya debata mulai dung Kristus sita adong huria na boy marsada niroha adong akapunuan nasing na boy marsada niroha. Dukon ni barita na uli jalan na mamuhay jong-jong huria Kristen Indonesia di tengah-tengah ni alat Batak termasuk huria hakai naung matuon orang lebih 70 tahun naik nama asa 100 tahun ate sahabat nunga boha hakai lahu mengalusi merespon perubahan di zaman. Apakah masih tertidur? Apakah hanya menyatakan perubahan sian segi orasi manang holan sian hamalo Allahumma nurat doi manang holan sian hamalon maka tidak kedui dijabitai songon namar pidato siap bangso namia di bagasan haholomokian hita alai nunga ditugu debata hita bongo tu hati uron malua marahite para sobaun ni debata marhiti anakna Yesus Kristus dicilangi. Pengorbanan yang luar biasa. Dakta para suada alai justru godang addo penuain halak Kristen ninna au ninna hita halak Batak natongon Kristen KTP alai mololam tapareso dirita sadiri. Apakah hangoluan Kristeni nang mangulu di bagasan hadirin manang danggope manang nahola pikiran manang napangiduata manang pakilalata dona saud dangdope pakilalaan ni Kristus nak petadok kita Kristen alani naing mata hanguluhon hai baruon ni para todioni ngolu ni hakara Kristenoni marahitena maraguru sian panidangion ni Raja Josia namargogo ibana menghadapi segala resiko kehidupan ala raja ibana lah patu pahor reformasi taringo tuhai baruo di ngolu para todio di tengah-tengah ni bangso di debata Juda dohot Israel godang situ tudo pengaruh ala memang status harajau di tanganna tohodoi bolas do ibana patupa reformasi partodion hati hai. Ya hita, apakah mampu pemimpin kita di gereja? Pemimpin kita di tengah-tengah di negara doakan asini lah mabuan patuduan sekaligus reformasi termasuk reformasi spiritual. Kurang doi resiko dia do pirajai. Alai dak cukupi ikon adong dosada bangso na benar-benar bersedia doh sude rakyatna patuduhon nasadalan nasida asa undang saut minimal manunda akka uhuman nang dipastihon debata ikon mian nama uhumani ikon uhumanna nama bangsoi ala pangalahon ni bangsoi nalam dao mabarimas ni debata rekod reformasi spiritual tong dogodang pengaruh hasadaon ni rakyati namar haulun sahlina namar kaulun lahu patujulun keselamatan ni bangso au boy nian sudah human di debata au gari pe human ni ikosau jala bangsoi dang bibui malua sian human di debata tong doriko patu paun nai sada hai baruon sada pembaharuan
Irim situtu rohana laho paudurhon debata manguhum bangsa Juda doho Israel. Bagaimana kita dengan bangsa Indonesia? Jala songo dia hitan wain hakai naparpudion. Ikonuduk do bangsa itu debata jala rak memahami apa yang terjadi. Molong asanga tuat uhuman di debata. Mardisir doi buluta molodung marsuara debata margite panurang nama dog ikomian nama uhumat tu portibion. Dangado ngalasat nama dog halakado nasala halakado parjat halakado napuna tidak. Sudah kita namek satu nama godang tidak memandang warna bulu doh kesempatan. Anggosanga debata madog nunga maradalan uhumani. Iko gaben sada bangso ni debatado hita jalana mangetong saluhna ahado nanang si patuatu ni debata uhuman hinorohon niaka dosa doh akka ganaan na taula. Iko nuduk do bangso itu debata mangulahon saluhna hai baruon manang pertobatan spiritualitas paratodion jala ingot bukan soal untung doh rugi. Unang dia to kamoro pani molodung muruk debata tong boy hita mamikiri ahau tukta molo taulahoni ahau tukta molo dak taulahoni bukan soal untung dan rugi. Nungaga bisa ada kewajiban mutlaki diganut. Uduk tu debata uhud mangulah patikna para padanan naung tajalo sia debata tungga be Kristek kita. Taingot nungamar dosa situ tu Israel doh Juda. Ai sadok dang boy be nasida uduk jaladak satia be nasida tu padanna doh Jakoba. Nauhuman di debata manas. Asahai baruan nama noktongi boy saut molo salhu bangsoi menyadari adong dua hal naparjolo kesetiaan hasatiaun ni Jehovah tarengo tupadan nabi nenai nakpe lamadau merdosa bangsa Israeli sia jauh dia tetap setia napaduahon nungaluhu jolmai daksatia betu debata nagumogo di pangalahon nasida ima pemberontakan jala ketidaksetiaan ukolong nama rohana tu protibion bakat tu dosai nalama buat jolmai tu uhuman nama noktongi satu-satuna dalan asa malua sian uhuman di debata ima asa ikosude bangsoi olo marasada di roha pai baruhon partodiona ujungna di paluhu Raja Josia matujolona saluhu situan nasia Juda dok Jerusalem dungina komaibana tujoro ni Jehovah Rabdo sude nasia Juda do pangisi di Jerusalem rodi akka malim do panurirang do sadok situan na toropi tole akana mehmet doh akana magodang padona mehmet roli na magodang odada taringot tu ise na parsidohot ise na gabe wakil utusan manang taringot tu ganup umur alai dohot donang parsidohot sude ganup jolma laho mengakukan pertobatannya olo mulak tu padan ni debata memperteguh Musa akka perpadanan napilukan di debata doh bangsui para sidohoton ningolu di jolmai pola dan marandida status manang hadirion di sasahala sadok iko sudedo nasida di paluhu rajai hati hai ido molo masa lahu patupahon undang-undang iko jolo di papungu do marapot jala di paadar di ranukon dicoba jala diuji tes undang-undang
baru peasa diputuskan ahama hurangna dia mah nilai positifna doh lobina molo tapatupai nato tu sahali walaupun ini adalah inisiatif nirajai alamak kilala ibana nungamuruk debata sedikit memaksa macai pekasi tutudo rajai dakolan makaluhaluhun tanda kutip dakola makaluhaluhun dakola bentuk orasi manang jamita dakola makatai di bentuk media dakola makataun bahwa ini benar atau salah alai diulahun ibana doi nang sia dia pe manang dakola sia langgatan alai dihatahun ibana perlu reformasi spiritual. Perlu adong tindakan konkret. Na parjolo tindakan konkretina apa punguan nak bangsa itu kasih Tuhan di malimi. Dok sudena toropi keyakinan na terbesar di bana pasti do godang nasida na menolak marningo saluhuna pardalanan ningul nasida bahkan nunga turun temurun ni dibiasahon dihasomalhon nasida. Dan yang pasti siatongatongan nasida godang doi na mengalami kerugian besar anu dianggap nasidai sia gana-gana ani sia nulau nasida sia nakanarorangi narotaki godang doi nama bain ngolu si songoni nagabe andil lah macari ngolu di ibadah. Jadi mereka anggap itu adalah kerugian besar. Jadi dah ngapala riko di son orasi. Para jolo sahali di paingo doi asa suden yang dak dana na meme nama orang nama tua pangitua ya kaparhala do akana tua do aka pejabat marabinoto molo dan sadaro hatta lahu mangulahono sude berarti dak kasudata kita walaupun harus dan boy behita marsadan diroha mangilik debata out suramanian olo debata laho menunda minimal manang laho mengucat hukumna naikon uhumna naikon bolas ikon adapatan asa manangise na solo tu mangihon manang na solo sadaro haralah pai baruon para todionna ba upana ibana sadiri mana macalo. Para jolo sahali di paimo ibadah padam di debata tu jolmai padam naung lamba muda janji yang sudah retak nungarotak be walau pena songona memaksa Raja Josia dibuat ibana disuruh ibana sudah kerajai doaka bawa sia juda pangis di Jerusalem laos didokom museh di pajahahot tu si pareon nasida taringo tu uhum di debata. Kehadiran di Natoropi menegaskan hasadaun ni rohan nasida marhite tekat komitmen ni bangsoi nani wakil hon ni Raja Josia laho patubuhon sadahai baruon di sude luat bangso nani raja anna dung marluhut nasida di pajahau buku patik uhumani di paingo ibana do tangi taringo tu patik ni si Musa diuruti Musa taringo tu ulau tinggan hai baruon laho pai baruon parpadanan nani hotan ni si Josia na mewakili hasadaun di bangso itu debata boydo honon keseriusan ni si Josia patuduhon asa mula bangso itu Tuhani imana ni do na pola sampai adong relasi benchmark puasa di dokter relasi benchmark molodong adong tadda kita gabe porosea tu debata taddana parjolo benchmark ta ima padidio naso jadi be adong marlaok pardalanan ningoluta iya so lomo niroha di debata nama nguduti nama ngurupi nama mudu-mudu nama nari hongolutta sarupan mai molo benchmark parto diota ima padidion
nang sakabona doh de bata ama anak dokter di porbadia. Mudar di Yesus nang tarsilangima amalumatta pardameyata doh de bata. Lo jado portibion mengaluni vaksin. Alana molo ngasanga di vaksin kita, itu otomatis margogo martenaga mahita laho mangalo akasahiti. Dan saguro di sahiti bengolutta. Ya noang na para pudio salileng suadong obat manang vaksin ni corona COVID-10 sia. Nung hampir siya pula 50% bahkan 100% na mangolutta sehera tergantung tu corona. Ima jadi koluluota ma benchmarkta. Patuduhon iko sadaro hatta sadaro hanina toropi. Punya komitmen dipaingot akka haluaon sekaligus uhuman nanaing si jaloon nyaka uhuman nanaing si jaloon nyaka pardosa na solo uduk tu hata ni debata alai haluaon si jaloon nyaka na porsea na olo paubahon rohana paubahon spiritualitasnya. Artinya untuk sementara tertunda majo rimas di debata dang nama dokter dang naso jadi tong dope uhuman di debata waktu akan namar dosa ala hidup pero Yesus bahwasana uhuman ini bersama Yesus segala keselamatan adon di tonga-tongan yang kana porsea sahalinai dang nama dok disudati debata uhuman na tu bangsoi alai moliate mahaburjua doha porsea ni Raja Josia disudati debata uhumani setidaknya nungajo adong marhosa satokin mula bangsa isong paranguluan na parjoloi hatiha go asinirohan di debata na ginohan ni perpadanan asiniroha juda na iasian nang sanga rotak gabe mula muse ias Juda nang sanga rotak hinoron ni perselingkuhan para tondion. Maratangia ngau diganut tiki. Alai pangalahokku do rohaku. Tong do marguru tu portibion. Marguru tu pangalahu di portibion. Narikosi persiajarata siap turupukon. Sudena mangulu makirim di haibarua di partodioni. Dang mardikan manang semudia dang marnida status ni hajal maun sadok ruas ni huriay nang parhalado nanga kaparhobas ni negaraon riko parsidohot mangeahi hay baruon ni partudioni dungi di paingok musay kegagalan di Juda do Israel nasosatia di padana tu Jehovah sianima tubuh rohani si Josia naik payason akagana-ganan doh akas na berhubungan tu ulau ning laos ditutung ibana maluhu na itu balian na di Jerusalem dia kaladang martopihos Sungai Kidron jalasi ragun naipe ikon buanum nasida tu Betel buase kopola songoni namar lapatan unang beadong di tonga-tonga ni ruasi di tonga-tonga ni huriai di tonga-tonga ni pungwani di tonga-tonga ni garang namar lao perselingkuhan haporsau ikut dibolokot jala itutung itu bete dungi di paijur Raja Ima halak malim-malim akana pinabangkitnya ke Raja sia Juda hati-hati Ahas asa manutung dopa nasida di atas tabak akana di bagasak kuta Juda doh humaliang Jerusalem tole huhut akajol mana manutung dopa di bal di mataniari di bulan di sude bintang ima sadok parangan di langit ikut tutungan na saluhun na kajol ma bawa na marjol mau bawa molotuk piadonga kapiga-piga negara nuaing di Eropa doh di saat dia kaluak nasing LGBT bawa marjol mahu bawa mudah-mudahan di Indonesia tidak ada jalan
Ido dalanna di patu paibana hayeson tu saluhut atik bohan yang marula-hula rohani debata gabe suddat uhumani au gari ipe uhumani ikosau badone debata setidaknya nungajo adong penundaan dan gabe putus asa si Josia molo sai kodohodon di Jehovah ikon uhumokku do iko pasudokku do bangsoi dungadong parpadanani dung dala di pauli di parata musim mulak tibuma di basi Josia bahkan memerintahkan penghancuran besar-besaran di tonga-tonga di bangsoi di tonga-tonga nyaka perselingkuhan haporsiaun baka pola di dokor reformasi radikal baka di dok dadeba brutal pabahenan di si Josia barbar mardalam mah di payas ma bagas joro na di Jerusalemi nang sangar rotak na selau lewat penguasa na selelengon nang patupaon perselingkuhan na perseaon nunga di payas asa mula iya songon uju di hahana si Manase sian kiadan na rotak kian gabe iyas jalabadia mulak uju songon na di si Salomo nang ngiri muse sia dampak ni reformasi spiritualitas on gabe didok debado tadi waktu ulau di Josia perbuatan statistik perbuatan sadisme uju patu paon panguraso ni saat do itu daerah di Betel di ruang lingkup sekitaran Yerusalem tuduru ni Juda dungi diseati masaluh malim di joro parsatian akan adisi di atasnya kalanggatan jala ditutungi holi-holi di jolma di atasnya dungi mula maibana tu Yerusalem kita perhatikan bahkan akan malim-malim dia kaparsatiani ancaman yang terbesar dina di paduhut ibana aka jolmaina toropi ancaman pembunuhan bahkan pengusiran tu si Josia ujungna adalah satu-satuna molo tadokna keningani gudang do pejolma na merasa rugi moru ugasan dohot dalam diwangna dalam digolura ala dipakai aka gana-gana ani jadi mata mualna on gabi ancaman mon ido banatakas unang arong bena mga baki aka hay baruon nanay lau paulakon marula-hula romo ni rohani debata unang jadi umumani alai gudang dui nah mabaid ancam HP si Josia songon na poso ni debata na manurang hati hai bahwasana nanaing roi lahu memulihkan hubungan perpadanan nang sangarotaki ala di pangalaho perselingkuhani perselingkuhan Juda doho aporsia ni Israel perselingkuhan iman Juda dan bangsa Israel lahu memulihkan hubungan perpadanan nau dengganihian jala mula ratai gabe dilohai masaluhut akapar sobaonan bal buanon na itu Betel jala disihati akamalimna doh alasan ia kamalim dia kamalimi nunga gabe pangabati dia kasakap haluau nasihat debata tindakan dada holallah mencegah tindakan para sobaon tua kagana-ganaan ati ibu hamang ulu muse kepercayaan nasida rupani di pudian nyari dan nama dok asa mana tahu muncul musuh di debata di pudian nyari alai doh gabe tindakan naruar sian kebencian yang sangat dalam tuaka gana-gana ani asa penghancuran on ima pernyataan kejijikan di Raja Josia tu saluh gana-gana ani dada holan asa pada diri sia dosa
alai nabalga alagabe pada ohon dosa sian nasaroha nama dok rupani molo taha holongi do debata taha holongi Tuhani otomatis ikut taha sogoho do ta benci do pangalaho di dosai songo dia macarana balga ni holong ni rohata tu debata molo dam taha go asogohon dosai alai tahe bohado lam gudang hala nama kaholongi dosa dari portibio nate apalagi dapat kudion. Mereka tidak memandang rasa bersalah dambe di pahami nasida mardosa nasida molo tuppe lam ragat di ulahun nasida bakat dihaholong ulahun hadosauni bereng manuai ngaka LGBT salah doi alaiko dihaholongi mai tata maporotibion nuanganu ngagodang menghalalkan segala cara nang pediboto mardosa doi alai diulah mai demi menghalalkan odo dalam dinguluku korupsi bahkan hamatea petaho ale-alena alai yang demi uang diulah mai ala suadong holong ni rohana tu debata sebaliknya mologodang dohala nama kasogoho dosa ala holong rohana tu debata sia roha nang ate-ate nang pikiran sendiri agogona hot dibae perpadanan siuduk konon ni sadok bangsoi jaleko sudena sida membuat sikap komitmen yang benar-benar real bukan hanya dari orasi bukan hanya demonstrasi alai ulau naril benar-benar pai baruhon paratodion reformasi spiritualitas itu narikot molorang songoni topu masogot galehi tak moloholan naro maroransi dohita marjamita siang langgata dia kena maca odo asitongan odo narikot tanpa komitmen mangulahon ay baruoni tanpa komitmen hasadaon tuk sotara jalohita do haluaun nasi sia debata bahkan uhumi nungajak barata atau maisau alani dua kamanga kainang nani holonga di bagasan Kristus Yesus marhite jamita di bagasatikion adorang sosaut uhuman di debata na mardalanipe otik nai nang singgi namai di jolotta marhite seleksi alamon mari tapasada marohat ta akamang akaina tapasada maha poroseotta rapai baruhon manang rap ta reformasi ma paulihon akapadat tu debata molotung sangarotak molotung adonga kaperselingkuhan para todion naselaun nai taha holongi debata ale taha holongi protidion pinomat Tuhan menunda hukuman nai molotung tadokon dang boibe soro humani mari stapasada majorohatta gudang dope akasi Josia nuengon nabarani punya komitmen lahu paluau bangsoi martangiang au sugari dangarong si Josia ba Juda doh Israel lan nuengon dangarong beaita apakah dohot akah orobu ni holi-holita bolokononna tu betel apakah dohot sudia kamalim na gana-gana di porotibion iko saksakonon na dui aleno masjid doh mahape orduk tai bolong iko na dong do parsitu tu Allahumma nadikod dosai asa hehe hita jala mulak tu hamu baon dan rosa diri hamu baon di atau mani bangsoi ia somar sengaja Raja Josia mabuat segala resiko mabuah haputusani lahu paluhuton sadok bangsoi atik taboto pe dang nger resiko na nabinua dirajai lahu patu par reformasi siala nunga sadia lilingna jala pola nunga bakko turun temurun paruwa maun ni namasa di tonga-tonga ni huta ini
Haidadoi di mulanai meneksi tutudo partisipasi ni akan atoropi ganggu do nasida lah manolopi ulauni ibana be pola do dihasogohon bahkan mengenai ancaman pembunuhan. Atik pe halna sangat pribadi doang go soal pertobatan manang partodion alayang go mangiahi habaruan di partodion ikor rapodongan jala ikut tulus do sudah hita umaliakta lah patu pahon reformasi partodioni dan bolos upaya mersada-sada sautikna ikut barani do hita marsitupah ikut barani do hita saling mendukung dia kaulau nadinggan dungi di pahijur Raja Imah halak malim-malim akan api bangkit di Raja Nasia Juda asa manotong dupa nasida di atas tabak akka nadi bagasakutan di Juda do kembali ke Yerusalem toleh hukut akka jol mana manotong dupa di bal di mata nyari do di bulan do di bintang do sude akka parangan di langit aratina molotung adong dihita akka perselingkuhan partodion mobi ngata boto adong akka parolota nama barimas rohani debata iko dengar do patu kota parsobonat tu debata iko sadaro hatta mamele tu debata asa ngolu si songonom manyan namasa nang di ngolu si saunari na Allah menghancurkan dosa na adong di bagasa kita sekaligus membenci dan membenci dosa ini pangalahota doho pikiratan narwai na selaon tatadikom makabako narwai Turupogo pay ngoto kita asalam taha holongi madebata ala itung somungkit do hugut maka holongi portibion ala otomatis do haso gohonot takanasi molo taha holongi debata kita sudahlah salah memahami bahwa keindahan dunia ini ikonidung naga bengoluta mulak tu debata apa sadar wa molo tungalani portibio kita gabi marukil molo tungalani portibio kita alani marsitaonan mulak mahamutu debata sai na apusanna do ilu-ilu sia si malolongmu molo tung marsahi tamu alani portibion alani ela-ela di portibion mulak mahamutu debata pai baru perpadana do debata sai na pamalumon nama akaparato diommu jala urupanna hamulahu mangula kaulommu molo dong rohatta tu debata maka holongi debata sian nasaroha hati-hati do pikiran molo lam taha holongi bagas holong ni rohani debata totu ikol lam bagas do sogo ni rohatta mida dosai ikol lam atu satta do molo taha holongi debata alai dang sogo rohatta tu dosai gariada lam taha porseai merasa dang mardosa hita iman ani do naha porseau napals molo lambaga solong ni rohatta di debata ikol lambagas do hasogohon ni rohatta midadus tarida maisongon kegigihan ni Raja Josia naolo memperjuangkan adong do pertobatan sejati di tonga-tonga ni bangsoi sepertinya ini bukan bagi bangsa Juda saja alai molo diperjuangkan si Josia nan wai ngope dada asa mendapatkan sesuatu alai na patas doi sebagai naporseya hita salu naudo tamu patas doi ulahonota reformasi partodion memperjuangkan bukan untuk mendapatkan sesuatu alai memang pantas ulahonota. Jika kita masih terus tawar-menawar dengan Tuhan untuk selalu hidup suci, maka sebenarnya kita tidak memahami bahwa hidup suci kudus adalah sesuatu yang harus dilakukan. Karena kita diciptakan oleh Tuhan untuk hidup bagi Tuhan. Dengan sama ngulu kita di portidion. Ulah honota mah sesuatu hal na berbeda, nama baik rohani debata. Laho manubu rohana paluau kita
asa jumoloma tapabadia rohat tanah pegang ngolu na marhabadiau tu debata nama kaholongi bana na terfokus sholat tu debata akaparlakata do pikirata ima sada ngolu na patas ulah honotta bahkan sasitongna molo sitongna sasitongna mangolu di dok totong do pehita marutang tu debata tarigo tu habadiau ni ala nang parjolo debata paluau kita mutlak ala ibana do manok pahita jala di palua hita marhite mudar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dak kagarar kita ini barabuat benarang manadiko saluhuna dosa mangolu di bagasan habadiaon jala marhaudukan mutlak tu debata ido naikon siulah honon niaganuk na porsea tu debata dang boy do honotta tunggu dulu, dang boy do honotta pai majo, dang boy do honotta kata tidak. Karena berbuat benar dan meninggalkan dosa tidak dilakukan supaya mendapat sesuatu dari Tuhan. Alanunga dia tusi si Josia bahwa ikut toktondo buangon ni debata umonna Juda do Israel. Atau molo somania haruna pinangido ni debata siap kita molo ikosau do humani. Apakah perbuatan tah pasal atau diri itu debata masih bisa dikatakan benar? Marhite na merombak saluhuna cara-cara di partodiota. Pola didok menyingkirkan berhala-berhala palsu. Jalai kumula kita tu debata mangulahon akan nasitong HP sipata molo seitorso di leho debata na tahirim itor gabedoko ni haporosiau na sia-sia manang parsobau na sia-sia daun marlabado akaulau nadinggan do haporosiau na diulau minang pememet kita berharga di hadapan Tuhan bukan untuk mendapatkan sesuatu melainkan itu adalah alam orang-orang yang merupakan ciptaan Tuhan lau mangulahon akan adenggan sarupa may songon dekke na mangulu diaiki dan asa dapok puji-pujian jala dapot takupa alai memang alam na ikom mangulu diaiki duiban la songonido nuai kita porsea mahita di bagasan habadiaon jala tatadikot dosai jala ido ngolutta ido alapta mangulu siap debata jala porsea tu debata dan siap portibio ngolutta jadi dak record porsea tu portibio asamolo taida prestasi jala tadaya kanadenggan songon sian Raja Josia dada holan najut pangan ibadah dia kabuku patiki jala nada pota nasiasi pasu-pasu ibadah di raja udah alaina lumobi belga ima reformasi hai baruan di partodion na pinatu panairo diuji ibana do laho padenggaton naung sega bangsoi mar sudut alai di leho debata hasadau tu bangsoi di leho debata bisuk di bana masada ni rohan nasida sudat uhuman di debata dada hola di parua ribana akaulau-lau na pinanguli debata bal siap bagah coroi alai orbuk ni panutungan ipe dang diluas ibana bedais tu bangsoi dang diluas songon hala Kristen nama uasita di haibaruan di partodion pinai baru ni Jahoba mai dang sikko molo hola tajaha manang tahal hati dakko di tonga-tonga di jolo ni langgatan manang na hola tahati dakko ni di jolo ni akan atorop songon orasi ala Kristen nama uas di haibaruoni ikot takasdo ta alusi ta respon marhite hamubaun ni rohani ngolut tamari punya komitmen rakma hita diulau nak kena denggani mubah nang parsitu tuotta komitmen ta laho mangalului hai baruan di partodioni songo komitmen na tugusia Raja Josia laho pai baruan puhut di pai baru di jolo ni debata mari tereng manuaing paktoro doh namasa di tanah parpudion corona molo dang sadaro hatta manaluhon virus coronai
marhite narak memakai masker. Nampe mungkin itu agak canggung. Marhite nama jaga jarak. Marhite nama mula-ulau ta marhite aka anjuran ni aka kesehatan. Dengka do hita mangula. Aleta jaga mah. Badat tah pahi pasok. Napaluau ni debata mah hita molo-olo hita pai baruhon. Haporsiota tu debata conok. Anggiat di paudur debata humanisya kita. Marhite seleksi alamon. Anggiat di pamalum debata makana marsahid. Jala kana loja jala nama hiu di leho debata ma gogo di nasida. Di palua ma akau lopolokta di lehon jala di paula kita. Marhite ragam ni paso-paso.